Ok. Hoy, Today, siendo un día tan hermoso y tan especial, it being such a beautiful day and such a special day, porque estamos haciendo historia. because we're making history. Hasta donde yo sé, As far as I know, Manantial de Amor nunca se había reunido en su totalidad. Wellspring Church had never gathered in their totality. Jóvenes y viejos como yo, The young and the old, like us. todos juntos, tanto los que su lenguaje dominante es el inglés como los de español. Everyone together, those who are English dominant speaking, those that speak English, Spanish. Somos una iglesia We are one church con un with propósito, one purpose con dos congregaciones, that has two congregations, la cual alcanzamos a cada segmento de la población with which we reach each segment of the population, para de alguna manera so that in some way representar acá en nuestra congregación represent in our congregation a todas las generaciones. all the generations. Y por esa razón he estado enseñando esta serie And for that reason, I've been teaching this series acerca de nuestras prácticas congregacionales. about our congregational practices. Y hoy vamos a ver un tema muy especial, And today we're going to see a very special topic. y es el Día del Señor. That is the Lord's Day. Antes de empezar, quiero hacer una pequeña distinción Before we get started, I need to make a small distinction entre el día, digamos, el gran día del Señor between the great day of the Lord y el Día del Señor. and the Lord's Day. La frase, el Día del Señor, The phrase, the day of the Lord, o el gran día del Señor, that is the great day of the Lord, se refiere específicamente refers specifically to, al día cuando el Señor retornará it refers to the day when the Lord will return y juzgará a todo el mundo. and will judge the whole world. Ese es el gran día del That is the Señor. great day of the Lord. Pero el día del Señor But the Lord's Day se refiere al domingo. refers to Sunday. Y algunas veces venimos acá los domingos Sometimes we come here on Sundays y venimos muy ligeramente, and we come too lightly, sin recordar que en realidad cada vez que venimos los domingos without remembering that each time we come here on a Sunday, estamos cumpliendo we are fulfilling la palabra de Dios. the Word of God. Por ejemplo, en Apocalipsis 1:10, no lo tienen que leer, For example, in Revelation 1:10, you don't have to open your Bible to there. dice, estaba yo en el Espíritu en el día del Señor. It says there, I was in the Spirit on the Lord's Day, Y oí detrás de mí una voz como de muchas trompetas. and I heard behind me a loud voice like a trumpet. Juan estaba diciendo que la revelación de Jesús a él, John is saying that the revelation of Jesus Christ, que hoy le llamamos el which Apocalipsis, now we refer to as the book of Revelation, empezó un domingo. started on a Sunday. Y esto es de gran importancia This is highly significant porque el Apocalipsis because Revelation es posiblemente el último libro escrito por los apóstoles. is probably the last book written by one of the apostles. Y ahora que hemos hecho esa pequeña distinción Now that we've made that small distinction between those two phrases, con enormes implicaciones, which has enormous implications, vamos a repasar rápidamente we're going to quickly review acerca de lo que hemos aprendido hasta hoy to review what we've learned up to this point en esta serie. in this series. Empezamos con las ordenanzas We started with the ordinances. y dijimos que las ordenanzas son la señal exterior del creyente de la gracia interior de We Cristo. said that the ordinances are a believer's outward sign of Christ's inward grace. Y empezamos estudiando la Santa Cena, We started by looking into the Lord's Supper, lo cual el Señor mismo nos dice which the Lord himself tells us. que está enfocada, fue el Señor que dijo The Lord himself said that it's focused on, que la Santa Cena está enfocada en su muerte y en su inminente retorno. that the Lord's Supper is supposed to focus on his death and on his imminent return.
Y luego hablamos acerca de las actitudes que debemos tener para acercarnos a la mesa. And we learn about the attitudes which we are to have when we approach the table. Una actitud de discernimiento An attitude of discernment, sobre el cuerpo de Cristo. about a discernment of the body of Christ. Y la práctica también de la iglesia desde el principio. And the practice of the early church since the beginning, Lo que llamamos la iglesia primitiva. what we refer to as the early church or the primitive church, Que se reunían, ¿verdad? Todos that all of them would gather para practicar las ordenanzas. whenever they would practice the ordinances. Y la última vez descubrimos en las escrituras And last time, as we looked into the scriptures, el significado del bautismo. we also looked at the meaning of baptism. Y respondimos una gran lista de And preguntas, we answered a long list of questions. las cuales debería animar a aquellos que no se han bautizado Those questions that we addressed last week should encourage anyone that hasn't got baptized a que se bauticen. that they should get baptized. Entonces, considerando el significado de las So ordenanzas, as we consider the meaning of the ordinances, podemos decir que el bautismo we can say that baptism es una representación externa de nuestra constante transformación interna de la resurrección de Cristo. We can say that baptism is an outward representation of an ongoing inward transformation of Christ's resurrection. Ese es un buen resumen That is a good summary, que tiene enormes which implicaciones has great implications para nuestra fe y para nuestra práctica. for our faith and for our practice. Pero también hablamos acerca de la Santa Cena. But we also spoke of the Lord's Supper. Y podemos decir que la Santa Cena We can say that the Lord's Supper, es nuestra práctica visible del poder invisible de la muerte de Cristo. the Lord's Supper is the visible observance of the invisible power of Christ's death. Esos resúmenes tienen un gran peso doctrinal. These summaries that we looked at have a great doctrinal weight. Podemos pasar años estudiando solamente las ordenanzas, We could spend years just studying these two que ordinances. tienen enormes implicaciones para nuestra vida Have espiritual, huge implications for our spiritual lives, nuestro cuerpo natural, our natural body, pero también nuestra glorificación cuando Cristo but also regrese. in our future glorification when Christ returns. Y para, digamos, movernos al tópico de este día, And as we move into today's topic, recordemos que participar de la Santa Cena, let us remember that participating in the Lord's Supper, nosotros tenemos que creer en la muerte, resurrección de Cristo. we have to participate in the Lord's Supper, we have to believe in the death and the resurrection of Christ. Y para bautizarnos, And in order to get baptized, debemos creer en Cristo y en su plan. we have to believe in Christ and in His plan. Tenemos que comprender el arrepentimiento. We have to understand repentance. Tenemos que también considerar el precio que vamos a pagar. We have to also count the cost that we will pay. Y al bautizarnos nos comprometemos con la iglesia local y la iglesia universal del Señor Jesús. And when we get baptized, we are committing ourselves to the local church as well as to the universal church of Y Christ. por esa razón es que ningún cristiano That is why no Christian nunca never se ausenta de la iglesia. is supposed to miss church. Cuando hay paz In times of peace o en tiempos de guerra, or in times of war, en persecución o en in libertad, persecution and in freedom, los cristianos se han reunido domingo tras domingo Christians have always gathered Sunday after Sunday after Sunday para observar la Santa Cena, to observe the Lord's Supper como también el bautismo, and baptism por 2000 años For- sin interrupción. for 2,000 years without interruption. Y con eso en mente, With that in mind, consideremos lo siguiente: let's consider the following. ¿por qué no tenemos nuestros servicios el sábado? Why don't we have our services on Saturdays? Algunas preguntas acerca de por qué nos reunimos el domingo. There's some questions regarding why it is that we gather on Sundays. Puede ser, por ejemplo, For example,
¿Por qué no nos reunimos el sábado, Why don't we gather on Saturday, el día séptimo, which is the seventh day, como lo hacen los judíos like the Jews do, o los adventistas? or the Seventh-day Adventists? Otra pregunta es ¿por qué en lugar de reunirnos el primer día, ¿por qué nos acostumbramos a reunirnos el primer día de la semana? But why do we instead gather on the first day, not the seventh day, the first day of the week? El cual es el domingo. And Sunday is the first day of the week. ¿Por qué no tenemos otro servicio entre semana? Why don't we have another service during the week? Porque algunos me han preguntado, me han hecho esa pregunta. Some have asked me that question. Y esto no significa que no podemos tener otro servicio entre semana, That doesn't mean we can't have another service during the week. pero sí tenemos autoridad bíblica But we do have biblical authority para reunirnos el domingo. to meet on Sundays. Los judíos se reúnen el sábado The Jews meet on the Sabbath porque su fe está anclada en los libros de because Moisés. their faith is rooted in the books of Moses. Ellos razonan They reason that de que ya que Dios descansó en el séptimo día since God rested on the seventh day, para inaugurar la nueva creación, in order to inaugurate the new creation, ellos también deben hacer lo mismo. they also ought to do the same. Moisés simplemente hizo eco de la promesa, And Moses simply reiterates that promise, llamándolo Shabbat, calling it the Sabbath, el sábado, el día de descanso. the day of the Sabbath, the day of rest. Igual los adventistas se reúnen el sábado, And the Seventh-day Adventists also meet on Saturday porque ellos creen que a ellos todavía les aplica la ley de Moisés, because they believe that the law of Moses still applies to the church. pero a nosotros no. But we don't. La ley, el espíritu de la ley The spirit of the law nos aplica, applies to us, pero no los mandamientos específicos. but not those specific mandates. Por ejemplo, el mandamiento no matarás For example, the commandment not to kill está en el Antiguo Testamento, is in the Old Testament, pero no se suspende en el Nuevo Testamento. but it's not suspended in the New Testament. El mismo espíritu de ese mandamiento That same commandment continúa con nosotros, still is applicable to us, recordándonos que no debemos matar. reminding us that we are not to kill. Y la respuesta sobre por qué no nos reunimos el sábado se encuentra en Colosenses 2. Vayamos por favor a Colosenses 2. And the answer to why we don't meet on Saturdays is found in Colossians 2. We could turn to Colossians 2:16. Leemos la palabra con reverencia We read the word a with Dios reverence. Padre, Dios Hijo y Dios Espíritu God, Santo. Father, Son, and Holy Spirit. Esta versión dice así: This version says, por tanto que nadie se constituya en juez de ustedes therefore let no one pass judgment on you con respecto a comida o bebida, in questions of food or drink, o en cuanto a día de fiesta, or with regard to a o festival, luna nueva o día de reposo. or a new moon, or a Sabbath. Noten por favor, Please note, la palabra del Señor dice the word of God says que nadie debe pasar juicio sobre nadie that no one is to pass judgment over anyone else acerca del día en que nos reunimos como asamblea en Cristo. regarding what day we gather as an assembly, as a congregation in Christ. Y el contexto, por supuesto, era porque algunos hermanos de la iglesia de Colosas And the context, of course, is because some of the members of the church in Colossae, estaban dudando si realmente eran cristianos. they were doubting whether they were really Christians. Y la razón es porque los judaizantes cristianos, And the reason was because of the Judaizers. es decir, aquellos judíos que habían aceptado a Cristo Jesús, This term refers to Jews that had converted to Christianity, pero que creían de igual manera en la ley de but Moisés, they still believed in the law of Moses. estaban yendo a todas las iglesias These people were going around to all the churches entre los gentiles, among the Gentiles, tratándolos de convencer de que tenían que circuncidarse
trying to convince these Gentile believers that they had to get circumcised y obedecer la ley de and Moisés to obey the law of Moses para ser aceptados en la iglesia de to Cristo. be accepted into the church of Christ. Y Pablo está diciendo, no se dejen engañar, And Paul is telling them, don't let yourselves get tricked. no dejen que alguien les juzgue sobre el día que nos reunimos. Don't let anyone judge you about what day we gather. En aquel tiempo, In that time, a aquellos cristianos se les estaba juzgando those Christians were being judged de que se estaban reuniendo el domingo y no el sábado. because they were gathering on Sunday instead of Y Saturday. Pablo les dice, no se dejen juzgar por nadie. And Paul is telling them, don't let them pass judgment over you. Pablo confronta las falsas enseñanzas, Paul confronts those false teachings, lidiando con las prácticas de la Santa Cena. having to do with the practices of the Lord's Supper. Y por supuesto lo hace de una manera muy general. And of course, he does it in a very general way. Él escoge las palabras que está usando He chooses his words para de alguna manera no confundir a la iglesia. so as to not confuse the church. Ahora, sigamos leyendo. If we continue reading, Colosenses 2:17. Colossians 2:17, Dice, cosas que solo son sombra de lo que ha de venir, pero el cuerpo pertenece a Cristo. he says, these are a shadow of the things to come, but the substance belongs to Christ. 18, nadie los defraude de su premio, deleitándose en la humillación de sí mismos Let no one disqualify you insisting on asceticism y en la adoración de ángeles, and worship of angels, basándose en las visiones que ha visto, going on in detail about visions, envanecido sin causa por su mente carnal, puffed up without reason by their sensuous mind, pero no haciéndose a la cabeza, but not holding fast to the head, de la cual todo el cuerpo, from whom the whole body, nutrido y unido por las coyunturas y ligamentos, nourished and knit together through its joints and ligaments, crece con un crecimiento que es de Dios, grows with a growth that is from God. se nos dice We are told, que no dejemos que nadie nos descalifique, we are told not to let anyone disqualify us, insistiendo en prácticas que Cristo no requiere. insisting on practices that Christ doesn't require of us. Noten que Pablo se enfoca en las prácticas congregacionales Paul is focusing on congregational practices. y nos apunta He's pointing us back to Christ, no a la ley de Moisés, not the law of Moses, no a los judíos, not to the Jews, sino a Cristo, but to Christ, la cabeza de la the head iglesia. of the church. Cristo quien dio su sangre por ti y por Christ who mí. gave his blood for you and for Cristo que me. murió y resucitó. Christ who died and resurrected, El Hijo de the Dios. Son of God. Él es la cabeza de la He iglesia. is the head of the church. Y Pablo está diciendo entre líneas Paul is saying between the lines que los cristianos que venían de un trasfondo judío that those Christians that come from a Jewish background, estaban todavía asistiendo al templo los sábados. they were still going to temple on Saturdays. Por ejemplo, en Hechos 2:46 For example, in Acts 2:46, dice que los discípulos judíos it said that the Jewish disciples, iban al templo judío a adorar y a orar. they still went to worship and pray in the Jewish temple. Ustedes on se Saturdays. acuerdan de Hechos 3 también, You might also remember Acts chapter 3. cuando Pedro un día de mañana a las 9 de la mañana Peter goes at 9 a.m. iba a la oración al templo judío. He will go to the 9 a.m. prayer at the Jewish temple. Cuando encontró a un hombre que estaba impedido de las piernas. When he encountered a lame man. Y ustedes se acuerdan que él le dijo, oro no tengo, ni plata tampoco, So they said, I don't have silver or gold, pero lo que tengo te doy. but whatever I have, I'll give to you. En el nombre de Jesús de In Nazaret, the name of Jesus of levántate y anda. Nazareth, get up and walk. Y dice que el hombre se levantó And that milagrosamente, man miraculously stood up, fue sanado was healed, y entró con Pedro al and templo. went with Peter into the temple. O sea, los cristianos judíos That means that the Jewish Christians todavía asistían al templo los sábados still attend the temple on Saturdays. y el domingo iban al culto. But on Sundays they went to the church service. Y Pablo está teniendo mucho cuidado And Paul is being very careful en no pasar juicio sobre los hermanos cristianos judíos, not to pass judgment on the Jewish Christians quienes todavía iban al templo los who sábados, were still going to temple on que de Saturdays. igual se los permitía, He allowed them to do it. pero But el domingo tenían que estar con la iglesia on Sunday they have to be with the church para observar las ordenanzas. to observe the ordinances. Y
Con el tiempo, But with time, los judíos creyentes the Jewish believers, empezaron ya a ausentarse del templo they started not going to temple. y se quedaron solo asistiendo a la iglesia el domingo, They just continued just meeting on Sundays, en particular en las ciudades gentiles. particularly in Gentile cities. Entonces Pablo acá en Colosenses Here in the book of Colossians, está tratando de evitar un argumento innecesario he's trying to avoid an unnecessary argument acerca del sábado y el domingo. regarding Saturdays and Sundays. Porque la gente, había miembros en la iglesia de Colosas Because there were members in the church in que Colossae venían de un trasfondo judío. who came from a Jewish background. ¿Sí? Ahora, hay iglesias Now there are churches donde no habían judíos. where there were no Jewish people. Y ahí sí Pablo es bien claro acerca del domingo. And there Paul is real clear about Sundays. Pero acá él les dice que nadie te juzgue. But here he says, don't let anyone judge you. Eso significa que en aquel tiempo That means that in that time, el judío cristiano the Jewish Christian, tenía la libertad de ir al templo. he had the freedom to go to the temple, ¿Sí? Y el domingo también ir al culto. and then on Sunday also go to the church service. El gentil no, porque no venía de un trasfondo judío. Not the Gentile, because he didn't come from a Jewish background. El cristiano gentil conocía a Cristo The Gentile Christian knew Christ. e inmediatamente era añadido a la iglesia. He was immediately added into the church. La iglesia de Cristo local, The Church of Christ, the local Church of la Christ, iglesia de Cristo mundial the global universal Church of Christ, y por lo tanto también al domingo. and also join to the Sundays. Ahora, otra pregunta que debemos responder Now another question that we have to answer: es ¿por qué el domingo es el día del Señor? why is Sunday the Lord's Day? La primera referencia de un servicio de oración el domingo The first reference to a worship service that took place on a Sunday se encuentra en en Hechos is 20. found in Acts chapter 20. Vayamos a Hechos 20, por Let's favor. go to Acts chapter 20. Si ustedes notan, If you notice, Pablo viaja por muchas ciudades Paul is going through many different cities. y por último arriba en Troas. But then at the end, he arrives in Troas. Y si hacemos la matemática And correctamente, if we do the math correctly, Pablo arriba en Troas un lunes. he arrived to Troas on a Monday. Y note por favor que después de hacer todos estos viajes, And notice that after making all these trips, Lucas intencionalmente escoge su lenguaje Luke very carefully chooses his language como para poner la cámara, el video en cámara lenta. to put the camera as if putting it in slow motion. Everything slows down Monday. Cada cosa se hace así despacio desde Everything el lunes slows al down sábado. from Monday to Saturday. Pero luego, ese then- fin de semana, That weekend, también empieza el ímpetu but then the speed starts para el día del Señor. starts leading into the day of the Lord. Es solo para que entiendan el contexto. I say this just so you can understand the context. Entonces, con eso en mente, leamos de nuevo Hechos 20. So with that in mind, let's read Acts chapter 20. Verso 1, esta versión dice así. Verse 1, this version says this way. Después que cesó el alboroto, After the uproar ceased, Pablo mandó a llamar a los discípulos Paul sent for the disciples, y habiéndolos exhortado, and after encouraging them, despidiéndose, partió para Macedonia. he said farewell and departed for Macedonia. Y después de recorrer aquellas regiones And we had gone through those regions y de haberlos exhortado mucho, and had given them much encouragement. llegó a Grecia. He came to Greece. Pasó allí 3 meses. There he spent 3 months. Y habiéndose tramado un plan en su contra de parte de los judíos cuando estaba por embarcarse para Siria, And when a plot was made against him by the Jews as he was about to set sail for Syria, tomó la decisión de regresar a Macedonia. he decided to return through Macedonia. Lo acompañaba Sópater de Berea, Sopater the Berean hijo accompanied him. de Pirro, He was the son of Pyrrhus, Aristaco y segundo de los and tesalonicenses, of the Thessalonians, Aristarchus and Secundus, Gallo de Derbe Gaius of Derbe, y Timoteo, and Timothy, Tíquico y Trófimo de Asia, and Tychicus and Trophimus and the Asians. pero todos se habían adelantado
y nos esperaban en Troas. These went on ahead and were waiting for us at Troas. Nos embarcamos en Filipos But we sailed away from Philippi después de los días de la fiesta de los panes sin levadura, after the days of unleavened bread. y en 5 días llegamos a donde ellos estaban en Troas. And in 5 days we came to them at Troas, Allí nos quedamos 7 días. where we stayed for 7 days. Noten, por favor, Please notice que el domingo no se menciona en ninguna de las ciudades que ellos están viajando. Sunday is not mentioned during the journey in the cities through which they're traveling. Y una de las razones And one of the reasons es porque en todas esas ciudades no había oficialmente una iglesia cristiana. because in many of those cities there was no official, no functioning Christian congregation. Tampoco parece ser que había una iglesia ya formada en Troas. It also doesn't seem like there's already a congregation there in the city of Troas. Todas estas regiones Pablo ya había predicado In all these regions, Paul had already preached, y había algunos cristianos, and there were some Christians there, pero la iglesia todavía no estaba bien organizada en toda esa región. but the church was not yet organized in that whole region. Sin embargo, cuando llegan a Troas, However, when they get to Troas, se quedan ahí 7 días. they stay there 7 days. ¿Por qué? Why? Porque esperaron el día del Señor. Because they were waiting for the day of the Lord. Esperaron el domingo. They were waiting for the Lord's day, for Sunday. Ya todos estaban ahí. Everybody was already there. Pudieron haber orado y They despedirse. could have just prayed and then said goodbye. Pero Pablo esperó el domingo. Paul waited until Sunday. De hecho, todos los discípulos que estaban con él All the disciples were there with him, in fact, esperaron el domingo. waiting for Sunday. Ahora, noten por favor Please notice el versículo 7. verse 7. El primer día de la semana. On the first day of the week. ¿Cuál es el primer día de la What is the semana? first day of the week? El domingo. ¿Sí? Sunday. Dice, el primer día de la semana, On the cuando first day of the estamos reunidos para partir el pan. When we were gathered together to break bread, Hello. Están teniendo Santa Cena el they domingo. were having the Lord's Supper on a Sunday. La Santa Cena no es mencionado en los días And the anteriores, Lord's Supper isn't mentioned in any of the other days, pero es mencionado específicamente acá el domingo. but it's mentioned here on a Sunday. Dice, Pablo les hablaba pensando salir el día siguiente Paul talked with them, intending to depart on the next day. y prolongó su discurso hasta la And he medianoche. prolonged the speech until midnight. O sea que tuvieron una vigilia So they had a vigil el domingo por la noche. on a Sunday night. Una pausa acá un momentito. Let's pause here for a minute. En aquel tiempo, At that time, el domingo Sunday, no era un día súper especial para los gentiles. Sunday wasn't a very special day for Gentiles. El domingo llegó a ser especial Sunday became special cuando la iglesia lo hizo when especial. the church made Sunday special. Cuando la iglesia se empezó a reunir para adorar a Dios. When churches started to gather to worship God. Porque antes la gente trabajaba de lunes a domingo. Because before people would just work from Monday to Sunday. Y no habían 40 días por semana de trabajo. And there wasn't 40 hours of work on during the week. La gente trabajaba de sol a sol. People worked from sun up to sundown, Dependiendo la temporada. depending on the season. 9 horas o 13 horas por día. Whether it be 9 hours to 13 hours Se les per day. pagaba lo mismo. And they would get paid the same. Y encima de And eso, on top of that, después de haber trabajado el domingo, after working on a Sunday, la iglesia se reúne para la Santa Cena. the church would then gather for the Lord's Supper. Por eso se le llama cena. That's why it's called supper. No es el santo almuerzo del It's Señor. not called the holy or the Lord's lunch. No es el santo desayuno del It's not Señor. called the Lord's breakfast. Se le llama Santa The Cena Lord's Supper. It's called the Lord's porque la Supper. iglesia venía de trabajar. Because the church would come from Los, work. los hermanos venían sudando They would come sweating con with el polvo de su trabajo all y the el dust sudor. from their work and all the sweat. Iban a la iglesia. And then they would go to church. Y estos hermanos se reunieron por la tarde, And these brothers would meet in the evening. tuvieron la Santa Cena They would have the Lord's Supper. y todavía estaban reunidos el domingo a la And they medianoche. were still gathered on that Sunday until midnight. Tenían que madrugar el día lunes para ir a They had to trabajar. get up early on the next day, Monday, to go to work. A ver, dile que está la par tuya, dile. Tell the person next to you. La tenemos suave, dile. We have it. Qué We got it fácil real la nice. tenemos. We got it real good. Sí. Thank God for the Lord's Day.
Oh, thank God for Lord's Day. Yes, Sunday. Woo. Yeah, que podemos descansar, sí, y adorar al Señor. Pero ¿a quién se le debe esto? To who do we owe this? ¿A quién se le deben las leyes de hacer el domingo un día de descanso? Who do we owe having these laws that we have of that Sunday is a day of rest? A la fe del cristiano The Christian's en Cristo faith Jesús. in Christ Jesus. Miren el verso 8. Let's look at verse 8. Había muchas lámparas en el aposento alto donde estábamos reunidos. There were many lamps in the upper room where we were gathered. Y estaba sentado en la ventana un joven llamado Eutico. And a young man named Eutychus sitting at the window. Como Pablo continuaba hablando, And he sank into a deep sleep as Paul talked still longer. Eutico, Eutychus, que representa a aquellos que vienen a dormir a la iglesia, who represents those people that come to sleep at church, fue cayendo en un profundo sueño hasta que, Eutychus sank into a deep sleep, vencido por el sueño, being overcome by sleep. se cayó desde el tercer piso He fell down from the third y story, lo levantaron muerto. and was taken up dead. ¡Qué culto!, ¿verdad? What a service. Verso 10 dice, pero Pablo, But Paul, dice, bajó y se tendió sobre él. he went down and he bent over him. Y después de abrazarlo dijo, And taking him in his arms, he said, no se do alarmen not be alarmed, porque está vivo. for his life is in him. Pero es que no estaba vivo. But he wasn't alive. Estaba muerto el muchacho. The young man had died. Pero Pablo But Paul, está reunido el domingo. he's there meeting on a Y Sunday. él sabe que el domingo He knows that Sunday, Cristo Jesús fue resucitado de entre los that muertos. Christ was resurrected on a Sunday, Y por lo tanto su poder resucitador and therefore his resurrection power podía resucitar a este could muchacho. resurrect that young man. Verso 11 dice, volviendo arriba. And verse 11, it says, well, when Paul had gone up, O sea, todavía muerto. he left them dead. Noten el cuadro. Look at the sequence. Volviendo arriba. He had gone up ¿Por qué? Porque tenía un culto que terminar. because he had a service that he had to finish. Dice, después de partir el pan y de comer, And when he had gone up and had broken bread and eaten, conversó largamente con ellos hasta el he amanecer. conversed with them a long while until daybreak. Y entonces se marchó. And then he departed. El verso 12 dice, al muchacho se lo llevaron vivo And they took the youth away alive y quedaron grandemente consolados. and were not a little comforted. Qué alivio. What a relief. Se imagina a todas las aseguranzas buscando dinero de esa congregación, Imagine all the insurance companies trying to get money out of echándole that la congregation. culpa al apóstol Pablo por haber alargado su sermón. Blaming the Apostle Paul for extending his sermon. Dice que se partieron pan, They said that they broke bread. se quedaron tarde hablando. They stayed talking late till they stayed up talking late. Era una noche de vigilia. It was a vigil. Y el día lunes, And then Monday, sin dormir, without sleeping, Pablo se embarcó y se fue. got on the boat and he took off. En Hechos 2:42 Acts 2:42, nos dice que desde la incepción de la iglesia, it tells us that from the beginning of the church, los discípulos compartían el pan. it said that the disciples broke bread. La segunda referencia acerca del domingo se encuentra en 1 Corintios 16, 1 al 6. The second reference for a Sunday service is found in 1 Corinthians 16:2. Vayamos por favor y leámoslo. We could go to 1 Corinthians 16:2 or 1 and 2. 1 Corintios 16, 1 y 2 dice, It's, 1 Corinthians 16, 1 and 2 says, ahora bien, now cuanto a la ofrenda para los santos, concerning the collection for the saints, y aquí nos está refiriendo a los santos católicos que le ponen candelas, and here they're not referring to the Catholic saints that they burn candles to. se refería a los santos que estaban vivos y tenían necesidad. They're talking about saints that were still alive and that were in need. Dice, hagan ustedes también como instruí a las iglesias de Galacia.
as I directed the churches of Galatia, so you also are to do. que el primer día de la semana, That on the first day of every week, ¿cuál es el primer día de la what is the semana? first day of the week? Cada uno de ustedes aparte y guarde según haya prosperado, Each of you is to put something aside and store it up as he may prosper. para que cuando yo vaya no se recojan entonces ofrendas. So there will have to be no collecting when I come. Ojo, Pay attention. Pablo Paul, dirige también a los Gálatas he instructed the Galatians also a recibir la ofrenda el mismo día, to also gather to collect the offering on that same day, el primer día de la the semana. first day of the week. ¿Y cuál es el primer día de la And semana? what is the first day of the week? Sunday. Así que vemos una pista acá So here we see a clue de que Pablo les requería a todas las iglesias of what Paul required of all the churches reunirse el domingo, to you 2 days. no solo a los corintios, Not just the Corinthians, también a los Gálatas, a todas las otras iglesias and de los therefore gentiles. all the churches at that time. Y por asociación, And by association, cuando leemos 1 Corintios 11, when we read 1 Corinthians 11, está él mencionando esto que está diciendo, the things that he's talking about here in 1 Corinthians 11, los está hablando en un contexto dominical. he's talking about, he has Sundays in mind. Regresemos a 1 Corintios 11, Let's go to 1 Corinthians 11. veamos 17 al 20. Let's look at verse 17 through 20. Ustedes saben, los está reprendiendo. We know that in this passage, Paul is rebuking them. Pero noten que de nuevo lo está haciendo con mente en un domingo. But what he has in mind as he's rebuking them, he has the Sunday service in mind. Pero al darles estas instrucciones no los alabo, But in the following instructions, I do not commend you. porque no se congregan para lo bueno, sino para lo malo. Because when you come together, it's not for the better, but for the worse. Pues en primer lugar, For in the first place, oigo que cuando ustedes se reúnen como iglesia, I hear that when you come together as a church, hay divisiones entre ustedes. there are divisions among you. Y en parte lo creo. And I believe it in part. Porque es necesario For there must be que entre ustedes haya bandos factions among you, a fin de que se manifiesten entre ustedes los que son aprobados. genuine among you may be recognized. Por tanto, Therefore, cuando se reúnen, when you come together, esto ya no es comer la cena del Señor. it's not for the Lord's Supper that you eat. Pablo usa la frase cuando ustedes se reúnen Paul uses that phrase, when you come together, 3 veces en estos versículos. 3 times in these verses right here. Vemos que reunirse se refería específicamente a los servicios dominicales. And we know that phrase, coming together, is referring to the Sunday services. Cuando ustedes se reúnen como iglesia, When you come together as the church, era un lenguaje para decir cuando ustedes vienen a la iglesia los domingos. it's a language that's referring to when you come together as a church on Sundays. De hecho, el domingo Therefore, in fact, Sunday ya era llamado, domingo como por los romanos. the day Sunday, the word Sunday was named that by the Romans. Pero los judíos no lo llamaban domingo. But Jews didn't call it Sunday. El domingo era el primer día de la They semana. refer to Sunday as the first day. Así como el sábado es el día. ¿Se dan cuenta? Pay attention to that. Got that? Los romanos le llamaban al domingo The Romans called Sundays dies solis. O sea, el día del sol. which means the day of the sun. Porque ustedes saben que los días para los romanos Because you know that for the Romans, the days of the week, eran dedicados a un dios de ellos. each day was dedicated to one of their gods. Y con el tiempo, And over time, los cristianos intentaron cambiarle el nombre Christians tried to change the name of Sundays de Dies Solis from Dies Solis a Dies Dominicus, to Dies Dominicus, traducido el día del Señor. which is translated as the day of the Lord. Sí, o sea, en latín, Dies Dominicus They tried to use that Latin name, Dies Dominicus, significa el día del Señor, literalmente. which means the Lord's Day, literally means the Lord's Day. Pero la cultura no lo aceptó. But it didn't stick. The culture didn't accept it. De hecho, en el año 1582, In fact, in 1582,
se introdujo en lo que le llaman el calendario gregoriano, The Gregorian calendar was introduced, que es el que nosotros ahora usamos. which is the calendar that we use today. No tengo tiempo para decirles por qué razón lo hicieron. We don't have time to talk about why they did all that. Solamente es que ellos Just note that they hicieron una corrección. made a correction Y es que a partir del nacimiento de Cristo that starting from Jesus' birth, le empezaron a llamar Anno Domini. they started calling it Anno Domini, O sea, el año del Señor. which means that the year of the Lord, O sea, el año en el cual Jesús nació meaning the year in which Christ was born fue el primer año. was the first year. ¿En qué año estamos ahora? What year are we today? El 2023. ¿Qué cosa? Después de Cristo. We are in the year 2023 AD Sí. in English, Anno Domini. En los ámbitos académicos, In the academic realm, y de hecho algunos cristianos, lamentablemente, and unfortunately some Christians too, le han cambiado el año del Señor they're changing that AD, that Anno Domini, a la era común they're calling it CE, Common Era, para excluir a Jesús. in order to exclude Christ. calendario. Pero también hay documentos históricos But there's also historical documents que confirman que la iglesia se reunía los domingos desde el principio. which confirm that the church from the beginning always gathered on Sundays. El apóstol Juan, por ejemplo, escribe el libro de Apocalipsis en el año 30. For example, the Apostle Paul, he wrote the book of Revelation in the year 90, Después de Cristo. after Christ. Y luego, 5 años después, And then 5 years after that, aparece un documento que es we see the appearance of a document known as Didache. I've seen different Didache. Yeah, I think it's Didache, called. yeah. Didache. Yeah. It's a book called the Didache. Didache, or, well, I don't I know. think that's how it was pronounced. I I'm have not no quite- idea. no estoy seguro. I've never known how to pronounce that word. De hecho, este documento que le llamamos Didache In fact, this document, which is known as the Didache, fue considerado en el año 325 después de Cristo this book was considered in the year 325 AD por los expertos de la Biblia by the biblical experts que se reunieron para confirmar el canon de la Biblia. when they were gathered together to confirm the which books would be in the Bible. Y el Didache fue considerado como parte del canon de la Biblia. The Didache was considered as possibly being part of the canon, part of the Bible. Pero de último no lo aceptaron But at the end, they didn't accept it. porque realmente es solamente, digamos, es un libro acerca de la liturgia o la adoración de un servicio. It has to do with the liturgy or how to conduct. Ya. Entonces, en ese libro, But in that book, even though it's not part of the Bible, en ese documento, Didache, el capítulo 14, verso 1, porque así también lo han hecho, que fue escrito en el año 95 después de Jesús, so the Didache, which is written in 95 AD, it's not part of the Bible, but it says que los cristianos deben reunirse el primer día de la semana. in that early book that Christians would come together on the first day of the week. ¿Y cuál es el primer día de la semana? And what is the first day? De hecho, In fact, si ustedes quieren estudiar un poquito más acerca de los padres apostólicos, if you want to do more reading about the apostolic fathers, the church fathers, así le llaman a la generación que conoció a los apóstoles, this is a generation of church leaders that actually knew the apostles, pero que todavía estaban vivos después de que todos los apóstoles ya habían muerto. but they were still alive after the first apostles died. Por ejemplo, Justino el mártir, People like Justin Martyr, Clemente de Alejandría, Clement of Alexandria, Iranio, Irenaeus, Origen, Cipriano, todos mencionan que la iglesia debía reunirse los domingos. all these early church leaders all mentioned Sunday as the day when Christians were expected to Todos gather. ellos declaran que las iglesias practicaban las ordenanzas del domingo. In all of them, in their writings, they say that the church always celebrated the Lord's Supper on the first day of the week. Entonces, ¿qué se reunió la iglesia históricamente? So historically, what day of the week has the church always gathered? El primer día de la semana. First day of the week. ¿Y cuál es el primer día de la And what is the semana? first day of the week? Sunday. Y por si todavía, ¿verdad? ¿Quieren más prueba? And in case you want, Tenemos expertos de la Biblia, we have biblical experts muy conocidos, that are very well known, libros digamos, muy académicos, people that are very academic, who are que a uno les academics, requiere cuando uno va al seminario, people that think they have to read when you go to seminary, pero son confiables. but they're reliable sources.
Todos estos autores que voy a mencionar All these authors, which I'm going to mention, han dedicado su vida they've dedicated their lives solo para estudiar este tópico, just to study this topic. o por lo menos verá concentrados en ese Or tópico. they've concentrated a lot on that topic. Por ejemplo, Augustus Neander de la Iglesia Luterana, Augustus Neander of the Lutheran Church, Tomás Scott de la Iglesia Presbiteriana, Thomas Scott of the Presbyterian Church, Arthur Harvey de la Iglesia Episcopal, Arthur Hurry of the Episcopalian Church, Felipe Doddridge Philip Doddridge de los of the Congregacionalistas, Congregationalist Church, o Frederick, más bien conocido como F.F. Bruce, F.F. Bruce, de la Iglesia de la Puerta Abierta. oh, the Open Brethren Church. A mí puedo seguirle dando una gran I lista. can give you a long, long list. Así que en esta primera segmento, antes de empezar a aterrizar este tema, In this first segment, before we bring home this topic, hemos respondido por qué razón no nos reunimos los sábados so far we've answered the first question: why don't we meet on Saturdays, y por qué el domingo es el día del Señor. and why is Sunday the Lord's Day? Ahora, respondamos una última pregunta. So now we're going to answer one last question: ¿Con qué autoridad nos reunimos el domingo? by what authority is it that we meet on Sunday? Mateo 28:1, If you look at Matthew 28:1, Marcos 16:2 y 9, Mark 16:2 and 9, Lucas 24:1, Luke 24:1, 21, John 21. todos dicen que Jesús resucitó el domingo. All of them say that Christ resurrected on a Sunday. Juan 20:19 John 20:19 dice que Jesús se les apareció a sus discípulos un domingo. it says that Jesus appeared to his disciples on a Sunday. Hechos 2:1 al 42 Acts 2:1 through 42. dice que la iglesia se reunió un domingo, It says that the church was gathered on a Sunday, el día del on the Pentecostés, day of Pentecost, cuando el Espíritu Santo vino sobre la when the iglesia. Holy Spirit fell upon the church. El Espíritu Santo vino sobre la The Holy iglesia Spirit came upon the church en un domingo. on a Sunday. Leímos 1 Corintios 16:1 y 2, We read 1 Corinthians 16:1 and 2, que nos manda which que commands us debemos reservar el domingo that we are supposed to reserve Sundays para traer nuestras to ofrendas bring our offerings. al Señor It cada says domingo, every Sunday, cada primer día de la every semana. first day of the week. Y de nuevo, And again, como antes lo mencioné, like we mentioned it already, Apocalipsis 1:10 1:10, dice: Jesús se le apareció a Juan el apóstol that un Jesus domingo appeared to John on a Sunday para revelarle el libro de to Apocalipsis. give him the revelation. Las escrituras, digamos, no mandan explícitamente que nos reunamos el primer día de la Now, semana, the scriptures don't explicitly command us to meet on the first day of the week, pero ¿qué día sería más especial? but which day would be the most special Sino el día que Jesús nació, resucitó de entre los muertos. than that one day on which Christ resurrected from among the dead? Por eso For nos that reason, reunimos el domingo. that's the reason we gather on Sundays. Por eso nos reunimos el That's why sábado. we don't gather on Saturdays. Porque Jesús no resucitó Because Christ el sábado. did not resurrect on a Saturday. No resucitó el lunes. He did not resurrect on a Monday. Tampoco resucitó el martes o He miércoles. did not resurrect on a Tuesday or a O Wednesday jueves o viernes. or a Thursday or a Friday. Cristo resucitó Christ el domingo. resurrected on a Sunday. Ahora, déjenme darles algunas cosas prácticas que nos vamos a llevar. Let me give you a few practical things to take home. Y ojalá y podamos hablar de esto con nuestras familias. And hopefully we can talk about this with our Y family. mucho más si vamos ahora al parque, que lo podamos realmente encarnar en la And conversación. even more so, if when we go now to this picnic, we can really live this out today. La última vez mencioné que algunos supuestos cristianos Last time I mentioned that some so-called Christians se ausentan los domingos. are now skipping the Sunday services. Yo los llamo supuestos cristianos, I call them so-called Christians porque la evidencia bíblica es clara. because the biblical evidence is clear. En Hebreos dice que ninguno In se acostumbre Hebrews the custom de ausentarse los domingos. of not gathering on Sundays. He tratado lo mejor que he podido para demostrarles a I've ustedes. tried the best I can to show to you. No es mi opinión, It's not my opinion. no la tradición ni la It's religión, not tradition or religion. sino las It's the escrituras scriptures
de que los cristianos debemos reunirnos el domingo. that Christians are supposed to gather on Sunday, No es excusa which is, and that is not an excuse. para ausentarnos. There is no excuse for which to miss. Y la Sunday. ausencia del culto And absence from the service es idolatría. is idolatry. Cuando nosotros escogemos quedarnos en casa When we choose to stay home porque estamos muy cansados para venir a la iglesia, because we're too tired to come to church, recuerda que Dios remember that God, trata con tu necedad He deals with your y stubbornness, y tu your desobediencia, disobedience. pero nunca se da por vencido. He never gives up on you. Él está ahí siempre, He is here always. He's here from Sunday to Sunday, cada día. every day. Si Dios se ausentara un día de tu vida, If God were to skip any day of your life, no quedas ni para chicharrón de taco, vaya. you'd be just like some taco meat, right? You just left some pork meat. Considera también el ejemplo que le estás dando a tus hijos, Consider also, if you skip Sunday, the example that you're giving, adultos, even if they are adults already, y mucho más si están pequeños. and even more so if they're small. Que es mejor que vengan a la iglesia y se duerman en las bancas, It's better that they come to church and fall asleep on the seats que se queden allá afuera o en su casa. than for them to be outside or at home. En cualquier momento que algún familiar If whenever any of our family members, venga el domingo a nuestra casa sin anunciarse, like if a family member comes to our house unannounced, tenemos dos opciones. we have two options for them. O los traemos a la iglesia con We nosotros either bring them to church with us, o les damos la llave para que se queden en la or we'll casa. give them the house key so they can stay at home. Pero nosotros venimos a la But iglesia. we always come to church. Quedarte en casa con tu familia Staying at home with your family es is idolatría. idolatry. Para que no vayas a interpretar qué quise decir. So you don't misinterpret what I'm saying. Cuando quiera que tu familia haga planes para visitarte un domingo, If your church, if some of your family, diles que se reúne el servicio tell them to meet you here, y de aquí se van a la and casa. then from here you go home. Ya. Si alguien está enfermo, If somebody is sick, preguntémonos a nosotros mismos let us ask ourselves si esa persona necesita realmente nuestra if ayuda. that person really needs us to stay home with them. Si no necesita nuestra ayuda, But if they don't really need you to be there, tenemos una cita con el Señor then we have a date with the Lord porque Jesús resucitó el domingo. because Christ resurrected on a Sunday. Y aún si tu perro se está muriendo, And even if your dog is dying, vente a la iglesia come to church porque Jesús resucitó el because domingo. Christ resurrected on a Sunday. Lo hacemos con un perro And God doesn't need us to be replaced o by cualquier otro animalito, by a dog or any other animal cualquier otra excusa. or any other excuse. Si tu carro se descompone, If your car gets messed up, planifica una contingencia. plan a contingency plan. Puedes tomar el metro, Take the metro, un Uber, on an Uber, venirte caminando come walking to church. o llamar a un hermano en tu grupo Call familiar someone in your community group para que te to recojan. come pick you up. Pero tú tienes una cita el domingo But you have a date on Sunday porque Jesús resucitó because el Christ domingo. resurrected on a Sunday. Si tú estás enfermo If you're sick y no eres contagioso, and you're not contagious, vaya, let's clarify that. If you're not contagious y puedes moverte, and if you're able to move, vente a la iglesia come to church porque Jesús resucitó el because domingo. Christ resurrected on a Sunday. Entendemos We understand que solamente que los únicos que pueden asistir el domingo a la iglesia or the only Christians who can't attend on Sunday, the only ones who are not able to attend on Sunday, los únicos cristianos que no pueden venir el domingo the only Christians that are allowed to skip Sundays son los muertos, are the dead Christians. porque la iglesia es para vivos.
Because the church is for those that are alive. La iglesia es para aquellos que vibrantemente permiten que el poder del Espíritu Santo los llene. The Christians are the churches for those who allow the Holy Spirit of God to fill them. Que están convencidos The ones that are convinced de que Cristo Jesús murió y resucitó that un Jesus domingo Christ resurrected on a Sunday y que dio su vida por nosotros. and that He Que dio su vida por nosotros who gave His life for us y que merece and who deserves que lo honremos to be honored no solamente el domingo, Sundays, cada día, every day, pero como congregación, but as a congregation, sí los domingos. yes, on a Sunday.